Helo pawb, enw fi 'di Ceryl a dwi'n gweithio yn ganolfan Byw yn Iach Arfon. Fi ydy'r hyfforddwr ffitrwydd ac hyfforddwr personol y ganolfan. A heddiw dwi am ddangos workout bach i chi gallu neud yn eich tŷ neu allan yn yr ar. Da chi ddim angen offer, ond mi fyddwch chi angen botol o ddŵr. Da ni barod am y workout 5 ymarfer, 45 eiliad o waith, 15 eiliad o gorffwys, target 5 rownd. Pob lwc!